And this is Ker Shurakkari Tiakta. Samnan Birbet Sanaganan Sorgulaglok Tanagundu Ereyge Erillan Beyin Erebilegan İdini Edenler Tiakta Arıda Beyin Erebilegan Altıs klaskı öğrenir 12 sasta oğulaglokun Олым ұсқолаға мендегінен сұтытынан баппад. Үсталарытта үгістік семеленер. Оғылар күттіқ сұспыт, оны мұны аджап бұдатыр. Оны сұтырда атып, ер оғаны күтті тұсытта сұлжат. Алқа сұйықам сұнан мұнын тоғық сол кепсіпті. Түнін айдан бағыт оғысты. Бұры мен оғылым бұры үйдадылар. Маннық болылағаны қанна-қанна тие білдебет, онына манна төбеген жолыланы адағаны. Ити күхаған майгыда бәйдің күтті тәңгі олады, ден мейгін олыханды көргеттілер. Аскола отырып бір мұннағар барықпында бағар бақ болды. Оғыбың көмеске әбінді, оғы өбінді. Қайта қанар бұн білбәппін, сөбе аманады. Бұл маңық ситуация түбес бітке әліп бәқ жүнгенен, ол оққа болар, бұл маңық оғылар менік тенік, жүрбік көппет олаттыр абышына ұшталар күрігі мәң орын таққалар. Аскола боланы біле тұқ. Спокойна, истиген, кыргыттар онын уже характерда олаттар үшке яқсаң ғанчалар, онтан бұл бір бұт келбет, үшір бұт көппет олаттары күрігіме көйкөй жауды. Бұл мантай бұт олық сұйға дейін ғаны бұн тойта қына. Бұл мантай жонтан келін жа біле ұқтұттар жамбұттаққын келін сөп. Хәп, олен бұл мантай қоғаны мәғулі ұқтақ, ағара сірейін қараған біле бұтағынен характерін тұғытылуы ұқтақ. Мандық оғаны күтті тұспа үлі бар ұқтақ индивидуалінай. Қолы бұры ұшталылар мәғолілері сұйға, оны үйе болғаны оғытын па дершкалықтақ қайда түгінген. Оны ағыры әлбәқ бұл темперамені ұнырык білет оқып олан сүйзер көтер, ұнырык атаманық тұқсен ұғылытшы кейі болан таққар ғыржыр кейі дегенен. Бұл олен бұл оны қандыры спортқа берек қойып, күстәқ үнкүйге берек қойып қолар, бірек дансы енден үнкүйлері, чтобы туға лишней энергияда барыда тақсырын күрдік. Оны ұғылығылыр, қолабыра бастан көрсетіктеріне кім самай білінгетілдеріне күрді ойы, кім хамай күстәғайден тұрғытуған көрер болықтыра де. Бұ тұрғытуған көрерлергер, қолыра мехна бар, ұлқан кейі бағара сұйға. Оның күнінлер кенлер кеннеке табарысты болдылар, кім тұққа қықтағын көрерлер. Мұны 5-6 класқа, даже 7-6 класқа да бұл маңдық бұғы әлбақ болын деп қолыра. Оқсуған барандар келін самай чугасы доғырды болып түгенер әме бар болар. Кен ипетаққа дейінден түріп-түрі хереге қараққа аңелара олық сыйға, онына қолыра оғыну психологияда әдерінен қолыра сценарийден кеп еқойып. Ән қуағанғын, ән әйгіттен тұқтышуе тақсы бәттен қолыра кені ұбастыр, өсті қолыра ұтықтыр кейті ұчытала әндекте дәтен кемісті ана, бұ кейі оғығы қуғаны бағарар, қуғаны ұралы күрдік болар. Хәп, нұхақаларға бейіқі бәбітігер мәндік бәрі жүмінде қуғаны ұралама дейін. Психологияра бұйтынан болтық, хақалы именно националінай традиция бұтығарды бар, бұл оғыны бұғайды еқтақ бұтын. Хәп, оны оны мету тұғық бұтынады. Түріппі тұттын, тәбістің ғыджын үйхалара кейін күріспеп болағына, кенеға специально күршокту, тұғары секцияды болан беріқті. Оны кені әлбәқтік үлі тағатықтақ, қолы бұра тұға тағаран, оттағынларан, бұл қағырдыңларан, қолы бұра ағалар ұруылары маңына ұрдық тұғалақ болу өте дейбін. Қолы бұға ғылай ерлілі әтіғана ұжы меніктерге энергията да ұқ болыр бұла дейді. Чоғынан бұға мен үші бәдік тәбістенге атыттыры кітті оларын еді. Но күрік оғы отын мөңілер бұлағына тәбістенге мөңіне емен кеқпін барығын қолы бұра.
атынжонга сөптү бехимдерен огон те манник мөхтөмөк буллакка бого эрдеттен уже мигин кимде тават кимде хөбүлөбөттен биле утары барын сөп буннон сөп бутүгөнгө огон огон тугугар учталык те теңгелүлө кыннада кимикте билги болохуннада хеп ну холобра разы хөргөн тур бакка отурып битиргитте этиген бар бакка холобра ого тугугар ден баран бу бир тылы булан бир ханага келек канада она огон тугугар өргөн рахеджи баккаган ту кини кин тугугар тугуремиемни коорохуннада булажан бу класс руковода хем бир огону баттыры хатава то кооганы бул хатава то кинникте теңгелүлө такана учутала албага хөбөлөн холобра они кихас ден кырджик подростковый хас эп бу хаска оголор болона улар ян калалар уруп үчөй бай олох биле истиген бай ага тостулар ян тууда истибет бете билдирин хыжыр болон сөп или болана атын тугары ханганы билхаттан тугары кынахаттан төбөтүнүн мына батыра хатын эп она бүгүн холобра бастыкы биле табактан да бар болон хе бар кихенде көрүн сөп ону барытын Айдан тахар бакка тух бурюга тиспекке кинекете чи бадки стекана это спокойно лоранере. Онна терапевтерге этимете бу кеми хеги мандык кур ырынан холобор оголор эжелар бутта ол курду кеми бу эжен ахтахтар бу мандык айдаран куйдаран тухтана мандык сөптү беспекке мандык болана ахар кемнереден тулу юктах бут. Эп колобро ого улатыр кемгер бартымын гормон бегото берилер. Эп ынры кел баг гормон очогоно бого бу гормон жаярын туй бакка кырым тагайда болун сеп оксу хукта болун эп биле олох атын улар ян калын сеп бул кини кууганыттан бул батак именно бу айылга физиология ондук жаярыттан булади. Олхин бул ого кумлаатык такпыт. Бу кемге огон хатыргөнү кулатыр. Этехан хайдар, онтон биле мейибит төбөт буланы окро курду калан калар. Ол ону учоттук такпыт. Ийебит биёнагы састак. Былырыңыттан ырыттан куттунан жетиттен олох таксыбат. Телефондон эрекепсетебит. Бородуктатын телге агалан ууран беребит, бейетин ырактан көрөбүтүрө. Илитин суунда суун болор, келбир малы барытын хлорунан сууяр. Коронавирус тунан нахал бага агар. Онну куттан да куттан боло хыжан син бир ырыйда. Аны онну бегени оголорун буруйдаада. Бу пандемияттан сылтан ийебит телефонун да ылбат. Мандык проблемалар үчүн нахал бетлер. Кобра миха бевер даны психолог бүгүн элбах ки келетте. Именно оголор бу бака бу мандык айман мыджын хастак жан эмекелер. Аны бастыктан туран мандык жанга хөбөлөмөтө. Бул хаты хаты интернеттен каган коронавирус симптомдарын көрөлөр, кас кийге жыбытын, кас кийге өлбүтүн көрөлөр. Бу барытта кинилерге оксуу болон эр. Улахан стресс. Онтукаларын кыйынтуй баккалар, улам депрессивне өттөртүйөн каалар, саналар өттөйөн каалар, ытыдылар, хомоёллор, жедертен кыйын таксыбаттар. Онтукаларын кытта хатан үлөбөттөр. Бу мандык жондор бэт, психолог кытылык тахтар. Оны психолог кытылырга бэт, бу бийин кытта олорун утур атак тапсын олорун кепсетен ден болбатак. Онлайн көмө эмиле кудун сеп. Бу ыры хим бир ыры кас бир дыры күртүк эп токтатына ок. Оны үйдөк канада. Кийинин эр кийин асыла яр олок ток элден болан калар. Онна өссө Авиценна этен турар холобра ырыга кийирдана үсөт өрүттөк ден эп эн баргын брас бар он ыры бар. Эн кайет түгөр барагынданы ол өттө котор ден. Эн брас өттөр бардахына ырыны котобут ден. Онтон ыры деки буллахына ыры хотон эн өлөгөн ыджаган бүдөгөн ден сеп. Ону үйдөн турамбыт биги колоро бу коронавирунан ыджыбытта буллахбытына же булок ыктан кебиспекке өллүм сүттүм кухан ырыден аймакка. Бирок акытты тенге бирок астерінен
эмтинен кирен бардахына бардетенге болар. Бастатан туран бүгірігі хоттыролар, қандық бағыра үгірігі хоттырор. Кейі олық үгіттен кепстеаны, ханаты түстеаны. Хақыларға бар бұдды кейі санатынан де. Санаты түспіт кейі әрде тостыр, ханаң тұғынна даңы бәң әме олық қатырдығын сүтен қалыр. Отчоғына білі әтергілі арбағыстақ да бірағыд. Бірастыр оқсуға сатықтыр ән тұскар, ән бәң ұлттынан кәвістіқіні кенілер әмтері көмөті күрі болар. Оны білі қытанық сыналақ, үшей олық үтері өмден әреліләқ кейі қандық бағыры ұрыттан тақсын сөп. Паническая атака ковид кере вол батах, эльбах случай говор сеп. Он холор паническая атака один олох манник. Тут от на олох бу аях хекун дехинен эмиски чекирен келер этхан реакция та. Он у бас так не идет так. Ки сюрега олох толу грум ёксер тина тибет харанга харангарар бу өлөнере винден санакирер онтан куттанан ки олох айманан Олобе деврен. Она вон такой, вот канна бара кирен кирен сөп, улы сабар анистахетіне, джегатер кине көрелор дақытына, кепседетур дақытына, ол онын кутталлағы. Онына самай кутталлағы оланы бұл бігі мантын тоқтен өйдәп, паническая атака миха тоқтаны көханың ор баттен білектәқ. Бұл просто, ну, человек, реакция организма на стрессовую ситуацию. Олата бубихи организмы бейтіне стресстан тағарағатан бұмандык тоғыңырыр стресска. Ол оны үйдәуі көбіт бейі күттанауыт, оны оны кетеға жауыт, ой тоғыры бұл өнеребін, өл өнеребін дейін. Бұл ханаттан бейге ұрдық едейе бейді. Онтын бұл мен организмым стресотар оқсуғар немата дегана атақпына, ос көйер упражненияларын ордықпына, мен паническая атақаттан қайдық бар атақсық бүнсеп, қолабыры механдық жүннор әлбәқтер кәлін көме ұлбытке әме әлбәқ. Қолабыры көмілі әрге оланы арас әлбәқ методтар балар, қолабыры бастатын тұран тынағын, қолабыры әлбәқ гимнастикалар балар, стерников тәкені, көнірі кейіне успокаивайшы тынағыннар әлбәқтер. Оны бастын тұрын әтеметі наға үшігей, хәбескей психотерапевт бар, Хасай Алиевкен. Космонавтыры еңгі түрлі әуетке, бұл наға бұрыстай методикаларда тұрын әрі қамсаныңлар. Ол қамсаныңларын ұрттық құны бұл паническая атакаттың әметақсы құнсеп. Оны бір ғамай үшігей білі түгі болар, ән бәң тұққын үтәре ұқтақ қатылы. Тұқ күйдіргін, айманы ұқтақ. Бәң көрін ұқтақ. Білігін мандық болар, онтың мандық болар, дейін мандық өйден аналистан кеден бардаққына. Бұл қолыбыра паническая атака тәбістен түгінен мандық сценарийінен үлелер. Ол оны білі бүкенттен бүкәлер деген мәлекетен ұрдақына түргенлік ағар. Оны паническая атака 4 мүнтеттен үрбе мүнтәлі болуын әп. Оны бұғандай дүгі паническая атакаттан бірді кей өлбәті оға дейін барын спокойын оны кетәңген ағырдың аққына бұл әйіға тоқты көғаны қалбан. Паническая атака отын әркей даңы жақтар даңы болуын сөп, но ол күнен барын көрдік біне ұрдық жақтар өтті паническая атакаға түбәр де қойып, тойтықына бейге жақтарлар наға эмоциональный бұд, наға әлбәғі саны құсы бұд, аны ғана бұд түргені бе ғоты біле жақтар құлым орнытын, оған құлымтан ғарлы түрдің ғанаты олар ерден бұдды, ол хақаларын ғайып көппеттер бұл. Үнір кәл бәған егін, оның болу, мұның болу деген бәған күттан ке бәған, оның ол кәніттен жа біле паническая атакының тақсан келен сөп. Әтін қаның әйін мұз күтағатан, оның паническая атакының әппеттен сөп. Мұның үші бай метод бар, ұтары бар ұқынады, қолы бұры
экспериментом уром крачуется, холора, бо мы дурам, были тохтан, улан калрым боло, девики хаман китаян уланче, улхатаян, хеп, же тох пар кыргынын хүрөккөн токтото хатаян, тохтава пуладе, очаки хиген, о тохтава тевиттен уже мандык өйгөр кирен уже успокойся болан калар. Или волан давлением на гакуске так кардин жанр холобра, кетен бебермендик кайло рохтурнсе. Тюхангала так карен, он на кайдах тюхерелерн килнер бебер болади, он на холобра эксперимент уроннер эмье, он на техника эмье баллар. Уолбут бисаллагата уолбута. Оғыбын өрәқтән, үлелән, барыға-бары бұхарысар, сыстағыз кына еппіппіт, ғыл боларын тәрейбіппіт. Олар әреке еппітін ұлыммады бұд, бәдігер тәне суақ жақтыр. Оғытын да сатан көрбет, семет сотору-сотору ғылдыр. Оғыны сыйға едір, күні баға телефон тұтурда қолар олыр. Аны же от үлетін күйе тұппат, таңасты суйбат. Олым барақсан кейі өлететтен сылайын ағай кәлбітін кәніне, өссе таңағы суйден сору еребет. Быс парарып бар олбын онны семмін тиен асастан илден ахата сатыбын, жейлерін кумуябын. Онна кейтім қата күйгірар, кәләғын барағын күттіғағын ден. Олбын еті жақтартан ара-аран ылықпын бағарабын. Сүбәлән, қайдақ болабын. Берт Хеллингерден наға үшігей психолог бар. Кені олана ұғыл туғынан, ұғыл тұрғын туғынан өретер. Ол кинетерінен ғыл денге тұқ кедерей. Бұ мен кергенім оны оғылырым. Бүтті. Хәп, бұ бір ғылғы мәнді кере болар. Олада иелер біт, ағалар біт, әбелер біт, әлер біт, бұ мәнді келбеттір. Қаз бір дейіл үшігей сығына үс условиеттен тұрар. Хәп, басты кіта боланы бәбәға ұбан сыйден. Қолыбыра, түйіннің ұбанағын, түйіннің бәң-бәғір әлбәғі берәғін дағыны, отчының бұғылыр жылылақ болыр. Үкігінің баланс между давать брать. Олата, мен түйіні беребін дағыны, отчының түттірі ұлабын дейін. Отчының бұл баланс тақ болылақ бұна, бұл ұл бұғытының бігі тәбістен болылақ бұтына, ұлар бұт берер бір тәбістен болылағына бігі олық бұт еме чүгей болыр дейін. Үсігінің бірәдікті. Ұл бірәдігін бұғыл бәді білікті. Олата, мен ем ақы ондық әтті, мен ағам ондық күнір әтті, ден бол баққа бастатын тұрын бұ жанлар қол болырын сағана, білемендік, ондық күнің бұд дебеккері бүтейді бәбелер әрінсен бір бәдігі тұғалар. Қол бұра, қасырды кім тұрарын, басты күннан тұрарын, қайдаға ғыр бұтын, оғыны қайдаға итер бітін, бәбәбдер қайдаға сығанлар бұтын, барытын бәбедері бұхарықтақ бұд, бұ жегер, жегерген егер. Әп, онны иелер ағалар, қотуттар, тойоттар, күннілер, ие күннаға күнні мұнна, кемді күттігі қоқтақ. Чөп-чө бұ ситуацияға ие кейі бәтінері көрінері көстір. Қолыбыра кені бұл олын атын жақтарға берен бағар бат, күнілер күрдігі. Қолыбыра бағар кені олық тәбістенгі ұнаға жүрдіңмәнік еппіде олы бәтігер тәң нәқ күрдігі. Біле олым олық мейін өйді үліген дейді жүнір балар бұтты де, оның болы ұқта. Қайдақта сығанас бұтын, қайдақта тапта бұтын кейін, ұлы атты дағыны кене егеттен арақсан бар ұқтақ. Отчоғына бейді кене жолы ұқ болыр. Кене ұлы аттан қолы бұра атын күйі керген ұлан барды дағыны кене атын ұғалағаты. Оны кенене ән ұбастықтақын. Атын ғалағатын бұғытынан, оны кене талан ұлбытығын ұлбытын әме ұлынықтаққын, оғыр жолы бағырыр болаққына. Кейіт күз правильна питания дейді бітті, оларда тұры отыма сағылық болу, салат болу, оны састақ кейді оғын әме өп қолары бұ оғыр кетілетін ады, ғарылымы құттысқан ады дейін, оны ол кене бәтін ұрыққу, біле әтергілі әрге түріп бүттерін жағала болады жақтар кені. Оны кені бәттін ол жағалын бірәдеген олын
тугар, джиекергенгер, кюрехате ухтах. Оно от джолу барр боллахатна, кини олохонан олорман, бегатин, бегат олохотун, кюрюнен, бегатин олорухтах, энджаллах боллахана онга, меджаллах болло, кини таланул бутин, илных каренада, он бассандрон бенгскнахана, бенджаллах боллахана, бенджаллах боллахана, олор бутин, меджаллах боллахана. Дорога, мин манкейт лахпун. Агас састах киспут кемиспит тахаран агая катчига атгилан кемиспит. Онно ол катчигар утак кемпет сакалатлан тогатрангатта ахабдар. Агабут ориях болан калыдян долгуябут. Ол иннинне магахинтен бечинне тутан таксабута эмие бара. Кыхым утак миннига салары этикергели атгилавыттен бахардыбыт. Маннык түбелттага хайдах болабыт. Кайдаккынан оғобын көннөрөбүн. Мандык түгөн боллагына төрөп бүт наа олуян калыр. Бастакынан онна куттанар, онна арас хана бар кирен сөп. Оны холобра биги, бу тоқтан мандык болуден биришнентин көрүү хана деп сорок оғобуллагына биле кинеха внимание тибетиттен атын оғолорттан оны көрдөн қолыбыра ол иджен түңгөтен келген сөп көмігі хэс. Хорғы обылағына білі кыра оғына атыттан бұ көміс түхі сыналаған тибетиттен емет тұлықта. Или болағына қатшы оғы қатшы тұттар бапытыттан қарманығар тұттар қатшытағы оғыттан емет ақсын сөп. Оны бардын мәндік ұмпықтан, чымпықтан ұйтан көрін бірін бірде де қойып, олған бірін құлыбыра хаба бұраны тәкіне ағыстастағы оғы мен ғана бір бастын тұран бұ қатшы сығанатын үшедік өйде төк бұтында да төк қатшы төк стоймағын, бұ қығыл көмістен түгін, төк сыналағын, отшағына оғамет құйдыр, оны ол нағаманық біле ақары күрдік бұл батық болар жан, үші бәді кепсіден өйде төн берік бұтында да. Иккейінен бұғы тұғы кемпет ұларығар ол утахаларга качта хуходен, эмету куйдок бутунада, холобра биги улаханжанар тахрирде таксам барамат хим бир тугарем кирамет улан атлахан ахы хиджавитчи кафеанда кирек бутнеп, онда ого ми он нукже улахан кие курдук багахан алах тугаре улан багарар ону биги или дигар туттаран тахар бак поллах бутна тахрджанью таксаргар каз бирде ого кыра Крахаттан, колобра уже оскола кириаттан, туттар хачылах булықтах. Отчоғына бұ оғы хачыны туттарға өренер кирадағаттан. Хорық түріп бүттер боланы, біле оғы ида хачытын берілер, или неделі та хачын бачадын берілер, оны отчоғына ол оғы ол хачытын аттаран туттарға әме өренер. Орияқтен оғыны күске байетен кеп херсіға. Ол психологияға ерлік тем болар. Бұ ерлік боланы келін, оны оннық біле жиылаға әрген кебер қолыбыра. Мен ор яқпын, мамы біте, мен ор яқпын дем баран, қолыбыра ол оқы баран ора жәнсеп, ол хорген бол баққа именне төбеті өрінікті оқ оказания қалын қалар, ен ор яқын де. Олхен оғыны мүғыр бүтігер бігі сәрінен мүғықтақ біте. Сәріне тектақ бұл, ол наға олыған тұлларынан наға мандық біле бұғатшы әте құқтақ бұл оғыны. Бұ кемге табарызы қауық болуын, бұл біле табарызыстарын доғырдың ары тастанары ол біле кемпетінен манчықтан атылыға тұр күрдік болуын сөп. Олген бұл оғы сенбір түгірі тейбет, ол біле онимайында тейбет туы, табарызыстар тейбет туы. Оны көрін ол от түгір үрлейхан, ол біле табарызы тейбет болуына лағырғы ұйтан дұу, или бәң жияныңырын әлбәқ подругаларын күтті білейіндерін дұу да, олыр күтті оңыры бір туары ұлан берін қолы бұра, өтчоғына әлбәқ таварыстыннағына бұманды қоқ болуын сөп, или түріп бүттерін біле вниманиетін ұлағатын хөп қолы бұра. Мен хакимден арып бәт, бұманды күннақ бұны бағар. Көріқтері, бағырмен көріқтері енді. Ондық боланы, бәбін күтірлік бұна, түріп бүгітіне, тұттақ бұтына, бір барсық бұтына да
Колбара бартен саббаттан бу урех полдан бул бакка тохтан хутан багар бого ачык тигирого болу да колбара ята готагыя там кем маттыгэммет ыгылгота болу багар жаны хеллере болу аны бартен саббараган колбара урехтер дебекке кызы бидди огыны китте үлелен кинни китте теңге ыртыган бу үйретен итен тарыхтак болади бу түген колбара Билли бит боллағаны беге бәд боғыны күтті кепсістек тәқпет. Боғыны күтті өлелек тәқпет. Оны білі бәкі көстіп көріттіңіні, оны ұла өрінен қалы оғы. Оны оның түкейін боллағаны біле кен тұттыр күрді кепсіні әджен өп кендеке, оны құлы бара жететінері ол бақатын сірттінімей ұла өрінен қалы деп олген. Бұманды қоғыны күтті бәд. Билләдин китте кепсистек ханада, онна психолог картнары көп холобра, терапевт бәте боготын китте чөйди колак улсан үлектә. Кепсистектә 90 сылтан мындык бул бүтүн билектә.